Haklean editoriál, editoriál Timor Post. Timor Post sei haklean editoriál loroloron nian ba públiku. Prinsípiu husi informasaun ne'ebé fó sai kona-ba akontesimentu planeadu, inesperadu no diskursu sira hotu. Argumentu sira husi editoriál hanesan lia-loos ne'ebé Timor Post defende. Loron di'ak maluk haree-na'in Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hamutuk nafatin ho ami, hodi ita bá rona ita-nia diskusaun ho tema haklean editoriál média nasionál, Jornál Timor Post, edisaun ohin. Ita hatene katak semana hirak ne'e mosu diskusaun manas iha ita-nia órgaun soberania sira, ita-nia Parlamentu Nasionál halo alterasaun katak muda lei balun i haruka ba ita-nia Prezidente da Repúblika. Depois ita hetan resposta katak resposta husi Prezidente da Repúblika kontradís uitoan tanba la veta lei refere. I lei ne'e mós loron hirak ne'e lori fila fali ba Parlamentu Nasionál. Hanesan órgaun ne'ebé iha podér, Parlamentu halo votu konfirmasaun fila fali, mezmu ke ita-nia partidu opozisaun la konkorda, maibé votu maioria halo ona votu konfirmasaun, hodi haruka fila fali lei ne'e ba iha ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, atu fó resposta ida ba ita, ne'ebé liga ho ita-nia situasaun. Ita hatene katak tempu besik ne'e ita sei hakbesik ba sentru votasaun hodi fó ita-nia votu ba iha eleisaun parlamentár ida-ne'e. Timor Post la sees husi situasaun sira-ne'e. Uluk ne'e ha'u introdús lai jornál, kapa Timor Post nia kapa primeiru ba edisaun ohin maka iha títulu headline katak governu lansa konkursu públiku ba esplorasaun minerál. Notísia segundu maka Prezidente da Repúblika husu halo lei apoiu Aero Dili. Ita hotu hatene katak Aero Dili ita pertense ba empreza timoroan ida, aviaun ne'e nu'udar aviaun komersiál Timor nian ba dahuluk iha istória ekonomia Timor nian. I ita mós agradese emprezáriu timoroan ne'e bele transforma nia mehi sai realidade. Iha notísia seluk maka governu apoiu millaun 15 ba igreja. Notísia tuirmai maka Jornada Orçamental 2024. Katak tinan oin ne'e governu hahú ona prepara Jornada Orçamental. Nesesidade governu iha tinan oin ne'e orsamentu komesa prepara agora. Iha notísia interesante ida maka situasaun atuál iha kapitál Dili, la sees husi loron hirak liubá, kazu Becora, deskonfia feto mak kontaktu vítima. Iha notísia seluk maka Parlamentu Nasionál haruka fila alterasaun lei eleisaun parlamentár ba Prezidente da Repúblika. I hamutuk ho ha'u iha estúdiu Timor Post Bebora Dili, xefe editór jornál Timor Post, Señór Noémio, loron di'ak. Loron di'ak. Hanesan introdusaun ba títulu notísia sira ohin. Ita ko'alia kona-ba títulu interesante tebes, maka Parlamentu haruka fila alterasaun lei eleisaun parlamentár ba Prezidente da Repúblika. Ha'u hanoin katak hanesan sidadaun Señór Noémio sei ezerse direitu, mais ou menus tinan ne'e hakarak ezerse karik oinsá, iha Dili ka, iha foho, ou liga ho alterasaun lei eleisaun parlamentár, oinsá ita-boot nia situasaun ba ida-ne'e? Sei vota iha Dili ka iha foho? Ya. Hanoin dadeer di'ak ba ita hotu, ba ouvinte sira iha rai-laran no mós rai-liur. Ita-nia notísia ohin ba edisaun ohin ne'e, hanesan ohin ita-boot introdús tiha ona. Ita foti be notísia hirak kedas mak iha pájina oin ne'e, ha'u hanoin ba liga ba ita-boot nia foku ba iha notísia ho títulu Parlamentu haruka fila alterasaun lei ba iha Parlamentu Nasionál, ba Prezidente Repúblika. Ida-ne'e atu hatete dehan, haree husi prinsípiu alterasaun lei eleisaun parlamentár ne'e, ne'e atu hatete katak se bainhira lei ne'e hetan duni promulgasaun husi Prezidente Repúblika, maka ita sei iha tan sentru paralelu sira, i sei fasilita di'ak liu ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka hela iha Dili ka ou hela iha fatin ne'ebé maka tuir órgaun eleitorál sira prepara atu harii sentru paralelu ne'e, bele fasilita sira vota iha ne'ebá. Maibé, se enkuantu lei ne'e maka, alterasaun ne'e maka prezidente veta, ne'e hatudu katak ema hotu-hotu tenke fila ba iha ninia fatin be orijinál ne'e, asal ne'e, ne'e para sira bá tuir votasaun iha ne'ebá, tuir sira-nia kartaun eleitorál ne'e. Oke. Karik bele hatene, eleisaun dala hira ne'e, ita-boot nia fó votu iha ne'ebé, mais ou menus iha Dili ka, iha fó tuir eleitorál ita-boot nian rasik? Ya, ha'u ema Maubisse, Ainaro, ha'u-nia suku Manlobas, ne'e se enkuantu lei ne'e mak la hetan alterasaun, katak ha'u tenke bá vota iha ne'ebá. Mas dezde uluk kedas, ha'u bá vota iha ne'ebá, ha'u ne'e la iha problema ida. Maibé atu di'ak liu se prezidente promulga lei ne'e, ne'e di'ak liu ba sidadaun hotu liuliu iha ne'ebé mak iha kapitál Dili ne'e tanba sentru ba ema hotu-hotu ka lae, ba munisípiu hotu-hotu. Maibé ne'e kestaun ne'ebé mak prezidente tau hodi bá veta tiha lei ne'e, bá veta tiha alterasaun lei ne'e mós ita bele presiza tetu mós. Ha'u hanoin Parlamentu mós presiza tau iha kestaun duni. Tanba preparasaun ida ne'ebé maka ita haree tarde demais. Tarde demais tanba se altera mós, tanba prezidente fó razaun ida mós, iha 2000, iha eleisaun prezidensiál ne'e, atu akontese duni sentru paralelu ne'e, maibé mosu tanba, mosu be, mosu dezentendimentu, mosu failansu tékniku sira ne'ebé mak halo eleitór bele provoka be, bele mosu manipulasaun buat sira-ne'e hotu kedas. Ne'ebé, atu antisipa buat sira-ne'e hotu maka dala ruma eleitór sira tenke bá vota iha nia fatin, maibé iha nia fatin ne'e rasik haruka fali eleitór ne'e mai iha Dili, tanba dehan sentru paralelu iha Dili ona. Ne'ebé, iha momentu ne'ebá iha duni eleitór barak mak la tuir, la partisipa iha eleisaun. Atu korta uitoan, ne'e katak situasaun atuál ne'ebé liga ba prezidente veta lei, alterasaun lei eleisaun parlamentár, ne'e katak iha pontu tolu ne'ebé katak tuir prezidente dala ruma governu ladauk preparadu di'ak. Iha ne'ebá ita hatene katak ita iha mekanizmu foun ida mak votu via postál, katak votu te manda ema halo fó votu iha nia fatin, depois manda via postál liuliu maluk timoroan sira iha estranjeiru. Karik prezidente la aseita lei ne'e, bele iha dezvantajen ba maluk timoroan sira iha estranjeiru ka lae? Ha'u hanoin, se, tanba sidadaun hotu-hotu iha obrigasaun ida, sira iha direitu atu oinsá maka partisipa, i governu mós iha responsabilidade atu fasilita sidadaun hotu atu oinsá mak bele ezerse sira-nia direitu. Maibé mós iha obrigasaun ida katak se enkuantu lei ne'e maka la aprova, sidadaun hotu-hotu, ou tantu sira liuliu ba sira-ne'e iha liur ne'e, sira tenke iha obrigasaun ida mós atu fó tempu ba momentu ida-ne'e. Sin. Mais ou menus ida-ne'e. Depois, ita hatene katak iha pontu tolu, ida maka votu postál, ida maka sentru paralelu, ida maka votu braille. Preokupasaun prezidente nian katak pontu tolu ne'e, ninia iha diskusaun ba lei ne'e mak tarde uitoan, depois preparasaun governu mós ita kestiona hela tanba eleisaun sira liubá ne'e mosu difikuldade barak loos. I tuir ita-boot nia haree katak husi pontu tolu ne'e, mais ou menus, ida ne'ebé mak prezidente bele aseita entre votu postál, ba sentru paralelu, no mós votu braille ba maluk defisiénsia sira. Tuir ita-boot nia hanoin oinsá? Tanba em princípio, ideia ida be, inisiativa ida hamosu alterasaun ba lei ne'e husi órgaun eleitorál sira. Ne'e Timor Post mós akompaña hela prosesu ida-ne'e. Órgaun eleitorál sira liu CNE ho STAE maka hamosu inisiativa ida-ne'e. Maibé atu jemput inisiativa ne'e para ne'e maka órgaun sira ne'ebé mak iha kompeténsia ne'e mak governu halo proposta ba iha Parlamentu, i Parlamentu halo alterasaun. Maibé, ita haree nia tempu ida-ne'e maka halo prezidente labele foti desizaun ne'ebé mak tuir notísia ne'ebé fó sai tiha ona, i prezidente foti tiha ona desizaun, i ita haree husi notísia ida atuál daudaun ne'e, Parlamentu haruka fila fali ba ona. Tanba la, prezidente rasik lakohi altera, lakohi fó todan ba servisu ida, depois luflafo de'it, ou sira mosu fallansu. Objetivu alterasaun ne'e para atu dehan fasilita atu oinsá mak bele partisipasaun ne'e sa'e tan. Taxa partisipasaun eleitór ne'e sa'e, maibé keta halo ba mosu fali tan, tanba de'it ita-nia preokupasaun ansi halo servisu hotu. Ne'ebé, ha'u hanoin órgaun eleitorál rasik mós fó ona komentáriu kona-ba prezidente nia desizaun de veta ne'e. Katak sira depende ba desizaun hotu ne'ebé mak iha. Korta entaun katak husi alterasaun lei ne'e mós fó biban ba maluk defisiente sira. Ne'ebé liuliu sira bele vota dehan sistema Braille, liuliu ba maluk sira ne'ebé iha defisiénsia matan, sira bele vota ho sistema ne'e. I tuir mós esplikasaun husi CNE katak ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé mai ho kondisaun fíziku, defisiénsia matan, ou ne'e, iha númeru ne'ebé boot. Se prezidente altera lei ne'e, maluk defisiénsia sira bele lakon direitu. Sin, maibé ita mós seidauk iha númeru ida atu hatete katak defisiénsia sira ne'ebé mak la tuir, la partisipa iha eleisaun sira liubá ne'e hira. Ne'e atu hatete de'it katak obrigasaun ema hotu-hotu nian, defisiénsia, ema ho defisiénsia sira mós iha obrigasaun atu partisipa iha ne'ebá. Agora, meiu sira ne'ebé mak durante ne'e uza hela, kuandu alterasaun ne'e la akontese hetan promulgasaun, signifika katak ita la'o tuir nafatin lei anteriór ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ladún iha impaktu boot, maibé mós ida-ne'e depende ba desizaun Parlamentu nian, desizaun tanba ita haree votus ida be, votus ida, konfirmasaun votus ne'e mós, ita haree iha públiku mosu hela debate manas kona-ba Parlamentu la preenxe kritéria ka ou la tuir nasa, Konstituisaun rasik hatete katak atu votus konfirmasaun ne'e tenke hetan dois terços. Se dois terços ne'e hatudu katak deputadu ne'ebé maka prezente tenke iha 40 e tal, 42 ou 43, másimu 44. Maibé ita haree iha votus alterasaun ne'e, deputadu sira opozisaun ita haree votus 22 maka votus kontra, i iha votus rua maka votus abstensaun. Ne'ebé signifika katak be votu konfirmasaun ne'e nafatin ilegál. Ida la tuir dalan. Atu ilegál ka la ilegál ne'e só órgaun kompetente maka hatete, mak ko'alia. Ita haree iha notísia ne'e rasik prezidente Parlamentu maka hatete katak se votus konfirmasaun ne'e prezidente Parlamentu nia pozisaun ida. Maibé depois ba iha prezidente, prezidente uza rasik nia kompeténsia atu vota, atu veta ka atu promulga. Maibé tuir regras normál ne'e maka ne'e, kuandu konfirmasaun votus ona, ne'e ba prezidente tenke promulga ona. Maibé ninia kestaun ida agora mosu iha debate ne'e maka ne'e, votus ida konfirmasaun ne'e kumpre ona regras sira ka lae, rekizitus lei, Konstituisaun sira ka lae. Tanba ohin ita hatete dehan dois terços ne'e. Liga ho lei ne'e rasik, tuir tinan pos nia haree preparasaun órgaun eleitorál, Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, STAE, no mós órgaun supervizór hanesan Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE ho STAE. Sá mak Timor Post haree husi sira-nia preparasaun agora? Ita haree sira-nia preparasaun la'o di'ak, tanba resenseamentu eleitorál mós sei la'o hela, depois sira-nia preparasaun tékniku sira hanesan daudaun ba preparasaun ba tinta sira ne'ebé mak uza iha eleisaun nian mós ita atu besik mai ona, ida-ne'e hatudu katak sira-nia servisu maka'as tebes, depois sira-nia preparasaun sira ba iha prodús prodús buletin votu sira-ne'e mós, ita haree la'o daudaun ona sira atu loke konkursu. Ida-ne'e hatudu nia progresu ne'e iha, i hatudu, ida-ne'e mós tanba sira-nia esperiénsia iha hela, tanba eleisaun hirak kedas liubá, ema sira ne'ebé maka lidera be órgaun eleitorál ne'e, mesak ema sira ne'ebé mak la'ós foun, ita-nia diretór Acelino, ita-nia prezidente CNE, ne'e mesak ema sira ne'ebé mak esperiénsia lidera tiha ona prosesu sira-ne'e. Sin. Oke, di'ak, maluk haree-na'in sira, ita foin rona daudaun diskusaun ne'ebé maka kle'an kona-ba alterasaun lei eleisaun parlamentár. Katak antes ne'e Prezidente da Repúblika veta tiha ona, depois fila fali ba hetan votu konfirmasaun husi órgaun Parlamentu Nasionál, sei lori fila fali ba Prezidente nafatin atu deside. Ita hein katak ita-nia Prezidente bele fó resposta ne'ebé mak bele satisfás ita hotu, liuliu ita haree katak votu postál ne'e benefísiu ba timoroan sira ne'ebé mak dook husi ita-nia rai, liuliu sira ne'ebé iha Koreia Súl, sira ne'ebé mak iha Inglaterra, Irlanda Norte, balun iha Portugal, no mós sira barak iha Austrália. Mezmu ke ita-nia governu esforsu haruka ema ba oras ne'e daudaun halo resenseamentu iha rai sira-ne'e, maibé iha difikuldade tékniku ne'e maka ita preokupa, iha loron eleisaun sira labele ba sentru votasaun hodi fó sira-nia votu, tanba ita hatene katak buat ida ita ba vota ne'e la kleur ida, ita tuur de'it la to'o minutu 10 hotu ona, maibé viajen ne'e bele han loron tomak. Oinsá maka votu postál nia benefísiu ne'e maka nia bele votu iha nia fatin, depois nia tau envelope, be ema mak mai foti, lori ba embaixada, embaixada bele haruka mai Timor. Ne'e mekanizmu ida di'ak tebes atu timoroan sira bele vota iha sira-nia fatin duni. Sin. Ita hein katak oinsá parte governu, parte Ne'e mak hanesan ohin ha'u hatete ne'e, loloos ne'e inisiativa atu halo alterasaun ne'e di'ak. Di'ak. Tanba objetivu ida atu hasa'e taxa partisipasaun ne'e, nia meiu sira mak ida-ne'e duni. Maibé, tanba tarde ne'e mak orsida bele mosu fali, prezidente iha nia razaun rasik, hanesan ohin ita hatete. Maibé, ita mós bele hanoin katak iha loron hira nia laran kuandu preparasaun sira hanesan ne'e, por ezemplu, postál ne'ebé mak prepara. Ne'e prepara ona ka seidauk? Agora lei ne'e sei hela prosesu ida be altera ka la altera, hanesan promulga ka la promulga, ne'e prosesu ne'e seidauk iha. Agora ita atu hakat daudaun ona ba iha kampaña. Depois, ne'ebé ita haree ne'e, nia preparasaun ne'e. Nia preparasaun ne'e mak ita haree hanesan xoke ho tempu ne'ebé mak Di'ak, barak. Hanesan Timor Post monta iha ohin kedas, iha primeiru kedas, ita haree katak kantu prinsipál iha kapa Timor Post nian ne'e, katak sura de'it loron, hahú ba ohin, hahú husi 20 de maio mai, 21 de maio mai to'o loron ida ohin, sei falta loron 61 atu ita hakat ba sentru votasaun. Tanba ne'e mak haree de'it ba númeru 61 ne'e, mais ou menus Timor Post haree katak ne'e hanesan dúvida ida ba preparasaun órgaun eleitór sira-ne'e. Ha'u hanoin prezidente iha tetu hotu, sira-ne'e hotu, maibé kompeténsia tomak, ida-ne'e opiniaun públika ne'ebé mak ema hotu-hotu iha direitu atu fó, i konsentrasaun Timor Post nian rasik ba prosesu ida-ne'e di'ak tebes, i kompeténsia tomak ita nafatin hein órgaun sira ne'ebé mak ne'e tutela ne'e, liuliu Prezidente Repúblika bele fó hasai desizaun ba ida-ne'e. Maibé, dezde inísiu, ami hanoin dehan prezidente sei la haree ba kestaun sira hanesan ohin ita hatete dehan, promulga balu, veta fali balu, ne'e ha'u hanoin sei la akontese. Prezidente dala ruma, tanba ita haree husi preparasaun da órgaun eleitorál ho tempu ida ne'ebé mak barak tebes, ha'u hanoin difisil tebes. Oke. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ita rona tiha ona diskusaun ne'ebé maka liga ho ita-nia situasaun atuál, sensitivu uitoan. Iha edisaun ida-ne'e ita la'ós asuntu ida de'it mak ita ko'alia, maibé iha mós asuntu seluk ida maka ita haree vizaun, observasaun Timor Post nian ba situasaun atuál. Ita hatene katak iha editoriál Timor Post ba edisaun ohin iha títulu iha ne'ebá iha liafuan rua de'it katak Arrogánsia Polítika. Señór Noem, tanba sá mak tau títulu Arrogánsia Polítika iha editoriál Timor Post? Tanba hanesan ne'e, ita agora daudaun iha pré-kampaña, iha ita haree be saida mak akontese iha kraik ne'e entre partidu sira halo konsolidasaun maka'as, maibé ita dala ruma ita haree, tuir Timor Post ne'e haree, dala ruma ita-nia líder polítiku sira la iha travaun atu ko'alia, dala ruma sira hanoin dehan buat hotu-hotu ne'e halo hanesan milagre de'it. Maibé atu hatete dehan programa polítiku sira-ne'e ne'e tenke tau iha prátika. Ida-ne'e, só ida-ne'e de'it mak bele manán konfiansa husi be povu ne'e. La'ós de'it ba eleisaun ida-ne'e, be ba eleisaun sira tuirmai. Tanba dala barak maka hanesan ema parese hanoin dehan ba kaer ona ukun ne'e la'ós buat todan ida, maibé kaer ona ukun ne'e hanesan oportunidade ida fali. Oke. Ita haklean entaun kona-ba arrogánsia. Depois ita hasees telefone arrogánsia. Ini ba ita mós polítika. Katak iha arrogánsia ita bele dehan refere ba personalidade. Maibé polítika ne'e buat komún ida. Sin, sin. Oinsá Timor Post nia haree ba ida? Tanba ne'e mak ba líder, ohin ita temi iha ne'ebá dehan líder polítiku sira-ne'e, ne'e ba personál ema ida-idak ne'ebé maka depois ko'alia la iha travaun. Tanba ne'e mak ita husu, iha editoriál sira-ne'e ita atu loke para oinsá bele konsiensializa ita-nia lee-na'in sira, i liuliu ba ita-nia líder polítiku sira atu ko'alia de'it buat ne'ebé maka tuir nia kapasidade, la'ós tanba tuir de'it nia hakarak lae. Tuir de'it kapasidade finanseiru, tuir kapasidade. Tanba dala barak, iha ida-ne'e ami ko'alia, ami foti, ami sita be lisaun ida ne'ebé maka hanoin ita tau konsiderasaun ne'e mak Vise-Primeiru-Ministru José Reis rasik hatete dehan governu ida troka fali ba governu seluk ne'e la'ós kestaun ida i, maibé atu hatete dehan governu ne'e bá ne'e, governu ida bá ne'e la'ós atu halo milagre, atu halo dezenvolvimentu ne'e faze ida ba faze seluk. Tanba iha be nasaun ne'e ita iha governu iha rasik planu estratéjiku sira ne'ebé maka hala'o husi faze ida ba faze seluk. Liga ba situasaun katak lakleur notísia ba kampaña. Nafatin ho liafuan arrogánsia i polítika. Mais ou menus, ita ko'alia kona-ba polítika. Ita-nia sosiedade mais ou menus komprende ona polítika ka lae? Ka ita-nia sosiedade katak halo konsumu hotu ámbitu ida, sá, arrogánsia ne'e? Sin, tanba povu ne'e, uluk dala ruma ema hasai termu sira dehan povu matenek ona. Ne'e katak uluk ne'e povu kala beik hela. Maibé loloos ne'e ita hatete dehan povu ne'e hakarak liu ida di'ak ne'e. Ne'ebé ita haree populasaun Timor-Leste ne'e, ita haree husi eleisaun ba eleisaun ne'e, sira fó sira-nia votus ne'e ba buat ne'ebé mak di'ak. Mas depois, tanba ne'e mak ita hanoin dehan liafuan ida arrogánsia polítika ne'e, ne'e ba ema sira ne'ebé maka líder kaer ukun sira. Husu atu sira bele redús sira-nia arrogánsia. Sira bá ko'alia iha povu nia oin tenke bazeia ba sira-nia, ne'e, bazeia ba sira-nia kontratu. Kontratu ho programa sira-ne'e ne'e ita hanoin dehan ne'e kontratu ida ke sira halo ho eleitór sira, para depois halo implementasaun iha bainhira bá kaer ona ukun. Oke. Signifika katak editoriál ohin ne'e fokus de'it ba, artinya haree ba personalidade figura líder sira-nian. Ita mós la inklui ita-nia sosiedade iha ne'ebá, tanba ita hatene katak às vezes konsumu barak liu iha baze. Bainhira ita-nia líder sira ko'alia iha palku, ita iha povu, ita iha tetuk ne'e, dala ruma haksoit, ita haklalan fila, ita mós bá kaer fatuk ida tuda ema seluk ida, mai dala ruma ita hakilar ita-nia viziñu. Katak pratikamente ne'e normalmente, hanesan ita-nia líder balu dehan katak sira hemu tiha, ita ki'ik sira mak lanu iha baze. Oinsá Timor Post nia haree katak situasaun ne'e sei bele repete ka, ou oinsá ninia ambiente ba oin? Líder polítiku sira mós tenke iha, tau responsabilidade ba situasaun ida ne'ebé mak povu sira iha hela situasaun ida ita la'ós dehan sira-ne'e la, ha'u atu hatete dehan la'ós beik ka ou la'ós matenek. Maibé ita-nia populasaun ne'e iha hela situasaun ida ne'ebé maka hein ita-nia ukun-na'in sira atu kria ba sira. Tanba ita hatene, ema ne'e, nia karakter ne'e presiza ambiente ida ne'ebé maka muda hodi di'ak. Agora, governu iha responsabilidade ba ida-ne'e. Estadu iha responsabilidade ba ida-ne'e atu muda ema. Tanba ema ne'e nia karakter sira atu muda ne'e la'ós ita obriga malu ho lei ka, ita obriga malu ho, maibé ne'e tenke iha ambiente ida. Ema ne'e moris loroloron han hemu oinsá, sira bele iha nesesidade sira sekundáriu ne'e iha ka lae. Ida-ne'e mak ambiente. La'ós ita hanoin dehan muda sosiedade ne'e ho ita lei, ho ita-nia presaun sira ho forsa ne'e, ha'u hanoin la, sei la akontese fasil liu. Signifika katak Timor Post preokupa ho personalidade líder sira-nian, liuliu arrogánsia polítika. Ita hatene katak esperiénsia sira ba kotuk akontese buat negativa barak. Ita mós hein katak iha loron 60 nia laran buat hotu sei la'o di'ak. E depois ita ko'alia, ita-nia, ita ko'alia mós tanba ita lakohi atu akontese hanesan eleisaun sira ou kampaña sira liubá ke mosu insidente ne'ebé maka halo populasaun sai vítima. E depois mós atu tanba ita atu ko'alia subar ka oinsá mós, agora ne'e ita iha tiha ona partidu ne'ebé maka depois, mezmu tuir lei sira kumpre hela atu hatete estatutu partidu nian klaru hanesan ne'e. Maibé ita haree momoos hela katak arte marsiál ne'e hanesan bele tutuir hela. Ne'ebé ita fiar katak ho situasaun sira hanesan ne'e, labele líder sira labele foti hanesan oportunidade ida para hodi depois la'ós ho intensaun maibé lori ita-nia povu ba Iha tendénsia. Tendénsia mentalidade ne'ebé mak depois hamosu krime i ne'e la'ós afeta ba ema boot sira, afeta ba populasaun sira-ne'e rasik. Oke, situasaun ida-ne'e, ne'e la'ós opiniaun de'it, maibé hanesan tinan kotuk akontese. Sin, sin. Bainhira iha partidu ida ka rua halo kampaña iha munisípiu ida, ita haree katak tinan kotuk iha insidente duni, militante sira konsege tuda malu, tuda populasaun nia uma, tuda mós eskola, até eskola mak sai fali fatin salva ema simpatizante, militante sira hodi tuda malu. Ita hein katak situasaun sira-ne'e sei labele repete tan, katak buat sira ne'ebé akontese iha pasadu sai lisaun ba ita hotu. Sin. Nafatin liga ba arrogánsia polítika, ha'u hanoin katak ita esplika buat barak ona. Rekomendasaun ne'ebé maka Timor Post aprezenta ba líder sira, ya, oinsá? Ya, ida-ne'e ita hanoin katak líder sira tenke toma, tau responsabilidade aas ba iha oinsá mak garante pás no hakmatek ba iha ita-nia rai. I iha eleisaun ida-ne'e sei rezulta eleisaun ne'ebé maka kualidade, i hatudu ba mundu katak ita mós, ita sei la bá fali kotuk, ita kontinua hakat ba oin nafatin. I tau aas nafatin responsabilidade Estadu nian, liuliu responsabilidade governu nian, atu implementa duni saida mak halo promesa, saida kontratu, saida mak ohin ko'alia iha kampaña. Ida-ne'e iha tau iha asaun. Ha'u hanoin ida-ne'e maka responsabilidade i mensajen ida-ne'e atu hatete katak partisipasaun populasaun nian tenke másimu duni ba iha prosesu eleisaun ida-ne'e, mezmu iha hela hanesan ohin ita ko'alia barak kona-ba lei eleisaun parlamentár ne'e, ne'e atu gia de'it ita, mai atu fasilita ita. Maibé esforsu ema ida-idak nian atu oinsá mak partisipa másimu iha eleisaun ida-ne'e, ida-ne'e ha'u hanoin nu'udar sidadaun ne'ebé di'ak tenke oferese an mós. Di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, ita rona diskusaun kle'an ho xefe editór, Señór Noemi Falcão, iha asuntu rua mak ohin ita ko'alia tiha ona, ida maka alterasaun ka mudansa ruma ba lei eleisaun parlamentár nian mak ita-nia Parlamentu Nasionál sei haruka ba prezidente, parese, haruka ona ba karik se, Sin, sin. Sei ka? Haruka tiha ona. Oke. Ita hein katak ohin, aban, ita bele rona resposta husi fali Prezidente da Repúblika atu afirma nia pozisaun ba lei ne'e rasik. I Timor Post mós preokupa kona-ba, aprezenta preokupasaun kona-ba personalidade ita-nia figura lideransa sira, liuliu iha ámbitu eleisaun parlamentár. Tanba ita haree movimentu la'o manas loos iha terrenu, iha asuntu ne'ebé maka tópiku ne'ebé Timor Post foti katak arrogánsia polítika, ita hein katak ita-nia líder sira sei kontrola sira-nia an ho didi'ak atu, bainhira ba iha kampaña, ita fiar katak ita-nia populasaun sei konsumu matéria kampaña ne'ebé mak di'ak, benefísiu i bele lori buat ne'ebé di'ak ba iha eleisaun ida-ne'e. Hanoin, to'o ba de'it ne'e ita-nia diskusaun, i obrigadu barak ba Señór Noemi. Ya. No mós obrigadu barak ba maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran, iha rai-liur, no mós iha munisípiu. Jornál Timor Post bele asesu iha sidade Dili, iha barak liu hetan iha tasi-ibun Palásiu Governu sorin, iha Pateo, no mós iha tasi-ibun, ya, Sporting, antigu Sporting, atuál restaurante Delicious nia oin iha tasi-ibun. Karik maluk sira ne'ebé mak hakarak sosa jornál, bele bá direta iha ne'ebá, hola ita-nia maluk timoroan sira fa'an hela iha estrada ninin. I no mós bele asesu iha kanál website, YouTube Timor Post, YouTube ho naran Timor Post, no mós média online, www.timorpost.com. To'o ba ne'e de'it ita-nia edisaun ba ohin, edisaun ohin ha'u Augusto Sarmento ho ekipa produsaun iha estúdiu Timor Post Bebora Dili, hato'o obrigadu wa'in ba maluk sira hotu. Obrigadu. Mais ou menos. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.